nari mu masoko ya leta usanga hariho ibidatunganijwe neza bitisunze ico nokwita amanorme mpuzamakungu cangwa amaprincipe mpuzamakungu. Ugasanga rero igihugu kirahagirira ikibazo iyo hageze yuko abagwizatunga bo hanze baza cangwa iyo hageze yuko hari amasoko yo hanze aza. Ugasanga rero kubera bitaba bikurikije amategeko mpuzamakungu ko amasoko yahora atangwa. Nitwa Artemo Munotwiwe, ndi umunyamabanga mukuru w'ishirahamwe Oricom, ishirahamwe gishinze kurwanya abagira iturire n'abasesagura amatungo y'igihugu. Ibikorwa turimwo hano muri ino nama, ibikorwa bihambaye cane ku buzima bw'igihugu kuko ni ibikorwa bituzanira ico twokwita ingaruka nziza mu gutunganya neza amasoko ya leta, kuko rimwe na rimwe mu masoko ya leta usanga hariho ibidatunganijwe neza bitisunze ico nokwita amanorme mpuzamakungu cangwa amaprincipe mpuzamakungu. Ugasanga rero igihugu kirahagirira ikibazo iyo hageze yuko abagwizatunga bo hanze baza cangwa iyo hageze yuko hari amasoko yo hanze aza. Ugasanga rero kubera bitaba bikurikije amategeko mpuzamakungu ko amasoko yahora atangwa, bamwe baca batinya kuza muri ayo masoko. Mugabo ubu uti iriko irakoreshwa yitwa MAPS, igihe yokoreshwa evaluation yayo yokoreshwa aja mu ngiro, turabona yuko hoboneka akarusho mu bijanye no gutunganya amasoko ya leta mu Burundi, kuko nibijanye n'inkingi imwe muri za nkingi zitanu ziri mu mbonakazoza igihugu cifashe mu mwaka w'2040 yo gutera imbere mu mwaka w'2060.